Аԥсуа литература аҭоурых аҿы ус иԥхьаӡоуп Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба, Аԥсны жәлар рпоет, аԥсуа жәеинраала зырхиаз, ишьақәзыргылаз, урысшәала иҳәозар, ареформа азызуз поетуп ҳәа. Ари, ҳақла иуҳәозар, иҵабыргхаҭоуп. Коӷониа Валентин Асҭамыр-иԥа, аԥсуа фольклорҭҵааҩы, апоет, алитературатә критик, арҵаҩы, афилологиатә наукақәа ркандидат, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи ажурналистцәа реидгылеи алахәыла, дрылгахьеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультети Горки ихьӡ зху адунеитә литература институт афольклористика ҟәшаҿы аспирантуреи. Аԥсуа ашәеи ажәеинраалеи рфольклортә поетика атемала адоктортә диссертациа ихьчахьеит. 1986 шықәсазы Аԥсуа ҭҵааратә институт анаукақәа ркандидатс, нас иреиҳау аҭҵаарадырра аусзуҩыс дыҟан. Анаҩс аус иухьан Кондрат Ӡиӡариа ихьӡ зху Аҟәатәи алицеи-интернат адиректорс, ахәыҷтәы журнал «Амцабз» аредакторс. Валентин Коӷониа раԥхьатәи иажәеинраалақәа кьыԥхьын 1974 шықәса рзы агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» аҿы. Иҩымҭақәеи иажәеинраалақәа рнылоит ажурналқәа «Алашареи» «Аԥсны аҟазаареи» рдаҟьақәа рҿы. Таиф Аџьба еизгамҭа «Аԥсуа ашәеи ажәеинраалеи рфольклортә поетика» амонографиатә ҭҵааразы ианашьоуп Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Абри аҩыза аус алиршарц азыҳәан Баграт Уасил-иԥа иҟаиҵеи шьаҿақәас, ус мҩаԥгатәыс идикылеи, дзызхьаԥши, абарҭ азҵаарақәа ҳарзааҭгылап иахьа шәареи сареи. Саԥыҩланы заанаҵ исҳәоит, Баграт Шьынқәба абри ишьҭихыз даара иуадаҩыз амҩаҿы иҵәатәышьа ыҟаны изыҟалеит ԥшьҭагылазаашьак. Иарбақәан урҭ? Зегь раԥхьа иргыланы, арҿиара ус аҿы зда ԥсыхәа ыҟамыз, Баграт Шьынқәба Анцәа ицишеит абаҩхатәра ду. Ҳлитература аҭоурых аҿы иара зегь реиҳа абаҩхатәра змаз арҿиаҩцәа дреиуан. Уи акы. Аҩбатәи аҭагылазаашьа: Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иҵәатәышьа ыҟаны изыҟалеит аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭақәа. Уи аҩбатәи. Ахԥатәи: Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иҵәатәышьа ыҟаны изыҟалеит иара иаԥхьанаҩцәа арҿиаҩцәа рпоезиатә рҿиамҭақәа. Сара сызҿу Дырмит Гәлиа, Иуа Коӷониа, Миха Лакрба уҳәа егьырҭ арҿиаҩцәа. Анаҩсаны, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба аԥсуа жәеинраала ашьақәыргылараҿы даараӡа акыр ихәеит, ӡыхтарҭаны изыҟалеит адунеитә лирикатә поезиа арҿиамҭа хьыршәыгәқәа, иналукааша апоетцәа рырҿиамҭақәа. Уажәшьҭа абарҭ иазгәасҭақәаз аҭагылазаашьақәа инарҵаулан акәымзаргьы, рыҵкар хадақәа ҳарзааҭгылап. Арҿиара ус аҿы даараӡа акырӡа аҵанакуеит, аԥсышәала иуҳәозар, арҿиаратә ҭарчеи аимдара. Ани иоума, ари иоума, арҿиара знапы алаку иаԥхьанаҩцәа иҟарҵаз аус ишьҭкааны аихаҳара, аиҵаҳара. Абри аганахьала Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ибзианы иҭиҵааит, ибзианы еиликаауан иара иаԥхьа акалам зырҵысуаз Дырмит Гәлиа, Иуа Коӷониа, Миха Лакрба, Леуарса Кәыҵниа, Леонти Лабахәуа зҳәаз еиԥш, иҟарҵаз аус. Иаахтны иҳәозар, дара иааргоз атарчеи иара ирымеидеит. Абри атарчеи аимдара анысҳәа, аестафета аимдара ҳәа сзыҿу, аурыс литератураҿгьы усоуп. Пушкин икритикатә реализм дшыҷкәыназ ишьҭихит Михаил Лермонтов. Ишәгәалашәоит, 17 шықәса анихыҵуаз ииҩыз аҳратәра иҟалаз арыцҳара, Пушкин иҭахара иақәыӡбаз иажәеинраала, апоет иҭахара иазкны ииҩыз. Анаҩсаны Пушкин итарчеи шьҭихуеит Николаи Васили-иԥа Гоголь. Иара иҩымҭа «Ревизор» аҭыҵра бомбак атҟәацра иаҩызахеит. Уи анаҩсаны ипоема «Аԥсы хьшәашәақәа». Ишшәгәалашәо еиԥш, ари апоема аматериал изҭаз Пушкин иоуп. Гоголь иестафета шьҭихуеит Фиодор Достоевски. Достоевски иҩымҭақәа анцәырҵ, Гоголь ҿыц диит ҳәа ус ахырҳәааит. Имашәырны имҳәеит Достоевски иажәа иалаҵаны: «Все мы вышли из гоголевской шинели» ҳәа. Абри сызлацәажәо азҵаара, жәеинраала ҳасабла, са сызҿу аҭарчеиамдара, арҿиаратә ҭарчеиамдара, жәеинраала ҳасабла далацәажәеит зыԥсҭазаара трагедиала иҿахҵәаз, 20-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжазтәи аурыс поет, иналукааша апоет Николаи Рубцов. Абар иара ажәеинраала. Я переписывать не стану из книги Тютчева и Фета. Я даже слушать перестану того же Тютчева и Фета. И я придумывать не стану себя особого Рубцова. За это верить перестану в того же самого Рубцова. Но я у Тютчева и Фета проверю искреннее слово, чтоб книгу Тютчева и Фета продолжить книгою Рубцова. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба аԥсуа жәеинраала ашьақәыргылара аус даназнеиуаз, раԥхьаӡа хықәкы хадас ишьҭихыз иара аԥсуа бызшәа иамаз алшарақәа ҩныҵҟала, структурала аилазаашьа агәаҭара. Нас аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭақәа шьақәгылазаашьа ирымоу аҭҵаара. Абри аус хықәкыс иҟаҵаны, иара даныҷкәыназ, 40-тәи ахысра ашәышықәса 40-тәи ашықәсқәа рзы напы аиркуеит Егры инаркны Ԥсоунӡа аԥсуа қыҭақәа дрылсуа, иреиӷьу ахацлымҳа рҵысраҿы абаҩхатәра змаз ауаа дрыҿцәажәо, ҵкы-ҵкы еизигоит аԥсуаа рҿаԥыцтә рҿиамҭақәа. Нас ишәгәалашәоит, урҭ арҿиамҭақәа шьаҭас иҟаҵаны иҭижьуеит аԥсуа жәлар рпоезиа ҳәа аизга. Анаҩсаны, абарҭ аматериалқәа анидигала, ианҭиҵаа, нас иазгәасҭоит сара, Баграт Шьынқәба филолог бызшәаҭҵааҩын. Иара аспирантура иалгаз абызшәа аганахьала, аԥсуа бызшәа аганахьала аусумҭа зҩыз, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа изыхьчаз дреиуан. Изхысҳәаауа, абарҭ еизигаз аматериалқәа иаԥхьа ишьҭаҵаны, анализ ду рыдҟаҵаланы, 1951 разы иҩит адырҩашықәсан «Литературный альманах» ҳәа захьӡыз аизгаҿы икьыԥхьит раԥхьаӡатәи аҭҵаарадырратә усумҭа ажәеинраала аиҿартәышьа аганахьала, аԥсуа жәеинраала. Иахьӡын иара «Аԥсуа жәеинраала аиҿартәышьа апринципқәа ирызкны». Абраҟа иара дазааҭгыланы иҭиҵаауеит ҳажәлар рҿаԥыцтә поезиа аиҿартәра закәан еизшәарақәас ирымоу, ҳбызшәа ажәеинраала аиҿартәраҿы лшарақәас иамоу, ацыбжьыҟақәеи абжьыҟақәеи реилыӡҩара иахылҵиаауа ашьҭыбжьқәа ргармониа шыҟоу уҳәа убас акыр азҵаарақәа жәпакы. Убырҭ рыҭҵаара анаҩсаны, иара дырзааҭгылоит усҟантәи аамҭазы ҳалитератураҿы иҟазҵахьаз раԥхьатәи ашьаҿақәа, аԥхьан зыӡбахә сҳәақәаз, алитература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа, Иуа Коӷониа, Миха Лакрба уҳәа егьырҭ апоетцәа рпоезиатә рҿиамҭақәа ранализ ҟаиҵоит. Нас алкаа ҟаиҵоит дара шьақәгылазаашьа ирымоу. Ҳәарас иаҭахуи, абри аҭагылазаашьа азин инаҭеит Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба, еилнаркааит аԥсуа жәеинраала аиҿартәраҿы аҟаҵатә шыҟоу. Акызаҵәык иара имҩашьакәа игәеиҭаз, иаԥхьанаҩцәа амҩахәасҭа иаша ылыргеит апоезиа ахра акьышәкьышәраҿы ухазгалоз амҩа. Уажәшьҭа иаҭахыз иара уахь ахагалара акәын. Ус уҳәар ауазар, хаҿсахьала иуҳәозар. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ишьҭихыз ахықәкы иара абас ижәеинраалаҿы абас азиҳәоит: «Ажәа ртәамзар иԥшӡахашам, гәыла рԥхамзар уи поезиам». Ажәакала, ажәеи ашәеи ргармониа алыршара. Иахьатәи ҳҿар апоетцәа рзыҳәан имҩақәҵагоуп иара ииҳәаз анаҩстәи ажәақәагьы. Поет ҳасабла сара даҽакы иеиԥшымкәа, ӷәӷәалаӡа крызҵазкуа ҳәа исыԥхьаӡоит ажәа аус адулара. Абызшәа рдыруеит зегьы, иалацәажәоит, ргәы иҭоу аларҳәоит, аха урҭ раҵкыс хараӡа дҟазазароуп ашәҟәыҩҩы. Уи зегь реиҳа ибзиаӡаны идыруазароуп ихатәы бызшәа. Идыруазароуп ажәа акапан. Цқьа иаҳауазароуп уи ажәа иахоу абжьы хаа. Есымша иаԥхьа игылоушәа ибозароуп уи ажәа иҭнахуа асахьа. Ажәа ишәаны-изаны аҭыԥаҿ ианургылалак, агәашьа еиԥш иӷәӷәахоит, иԥшӡахоит, ихаахоит, иуанаҳәо агәра уго иҟалоит. Абри арҿиаратә кредо Баграт Уасил-иԥа ишьҭихыз ажәа ҳаҭыр ақәҵара, ажәа ишәаны-изаны ацәаҳәаҿы артәара, дазааҭгылоит иара апрограмматә ҟазшьа змоу иажәеинраала «Ажәа»-аҿы. Шәгәаласыршәоит иара: «Есымшааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп, уахь сызцозар, са сеибыҭоуп, мыц сымҳәаӡо, абџьар сыҭоуп, ажәоуп уи нас, ажәа хысгоуп, уи лабашьоуп, ахра ҿысгоуп, ажәа хыҵит акаҵәароуп, жәҩан иаҵәароуп, имҩаԥҵәароуп, ажәа иӡышо изыҳәа ӡыхьуп, иҵаулоу мшын еихсыӷьуп, ажәа малқәа зегьы ирмалуп, зны иҳарамуп, зны иҳалалуп, зны инасыԥуп, зны иаџьалуп, зегьы еизызго уи саркьалуп, есымшааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп, уахь сызцозар, са сеибыҭоуп, зегь иреиӷьу абџьар сыҭоуп». Абри «зегь иреиӷьу абџьар сыҭоуп» ҳәа Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба дызҿу, ҳәарас иаҭахузеи, ажәа иахьаҭыԥу артәара, ажәа аритмика ҟанаҵаратәы ашьақәыргылара, ажәа рифмала ахаркра уҳәа убас егьырҭгьы. Ҳәарас иаҭаху, зегьы ирыцкуп, аԥхьан ишысҳәаз еиԥш, иара абызшәа, апоет дызлаиоу абызшәа иамоу алшарақәа рхархәара. Усоуп аурыс литератураҿы ажәеинраала, аурыс жәеинраала ареформа ҟазҵаз Михаил Ломоносов дшазнеиуазгьы. Ломоносовгьы ибеит иара иаԥхьа инеиуаз арҿиаҩцәа бжеиҳан дара изҿыԥшуаз аҳәаанырцәтәи апоезиатә рҿиамҭақәа ракәын. Уа ишьақәыргылан иҟаз ажәеинраалаҿы артәышьа системақәа рхархәара жәпакы аҭыԥ аман. Ломоносов, ижәдыруеит, иҩит аусумҭа «Письма о правилах русского стиходворства». Убра иара инаҵшьны иазгәеиҭоит, зегь раԥхьа иргыланы аниома, ариома апоет дызлалагаша, уасхырс изыҟалаша иара ихатәы бызшәа иамоу амч, алшара. Абри зегь зхысҳәаауа, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба абарҭ апринципқәа, абарҭ аԥҟарақәа роуп иаргьы дзықәныҟәо. Ҳәарас иаҭаху, иара раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵаз рҟынтәоуп ишьаҿа шеихигаз. Зегь раԥхьа иргылан Дырмит Гәлиа ажәа иманшәаланы, еилыхха аиҿкаара, иаԥхьо аҵакы еиликааратәы, иара убри аамҭазгьы ашьҭыбжьгашьа маншәаланы. Ибзианы ижәдыруеит Дырмит Гәлиа иажәеинраалақәа «Амра каҷҷа гәазырҳага, аҩны инапхеит амырхәага». Иаҳәазеи ҳәа угәы иаанагап, аха заҟа еилыххои, заҟа иманшәалои. Баграт Шьынқәба еицеиԥшны инапаҿы иааигеит, аус рыдиулеит алирика ажанрқәа зегьы. Уи апеизажтә лирика, уи аграждантә лирика, уи афилософиатә лирика. Уажәы аҿырԥштәқәак ааҳгап иара абарҭ ажанрқәа рҿы акык-ҩбак жәеинраалақәа иара ибаҩхатәра цәырызгаз иаазырԥшуа, иаҳҳәап, ашкол ҳанҭаз аахыс ибзианы иаҳдыруа «Сԥенџьыр снахеит шьыжьымҭан», «Унан, сгәырӷьеит даараӡа», «Ашҭа абаҳча абна хҩан», «Сыла иҟәашкакараӡа». Ари ажәеинраала инҭырҳәцааны ҳахәаԥшыр, иаабоит цәаҳәацыԥхьаӡа быжьба-быжьба цыра рыла ишышьақәгылоу, абжьықәыӷәӷәарақәа цәаҳәацыԥхьаӡа хԥа-хԥа цыра ыҟоуп. Абра игәашәҭазар, ахԥатәи ацыраҿы «Ашҭа абаҳча абна хҩан», ус ажәақәа хаз-хазы иганы рцырақәа ҳаԥхьаӡозар, ара ахыцаҿ иҭаскит ааба ҳәа. Аха абра «Ашҭа абаҳча» ҩажәак рыбжьара игылоу абжьыҟа аа аилаӡҩара ала цырак бжьаӡоуп аҟнытә аихышәшәараҿы иара иацхраауеит. Ари, ҳәарас иаҭахи, ԥшьшықәырск рыла ишьақәгылоу ахареи акәхоит. Вот абра ишаабо еиԥш. «Сԥенџьыр снахеит шьыжьымҭан, унан, сгәырӷьеит даараӡа, ашҭа абаҳча абна хҩан, сыла ҟәашкакараӡа». Абра иазгәасҭоит сара Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ажәа ацклаԥшра, аҭыԥ аҿы артәара, аихыршәшәара уеизгьы-уеизгьы ишалиршоз. Сара ашкол санҭаз, абри ажәеинраала актәи ацәаҳәа абас акәын ишыҟаз: «Аԥенџьыр снахеит шьыжьымҭан». Усҟан аа цырак ҳауит ҳара. Ари уажә ажәеинраала уеизгьы-уеизгьы иаԥырхаган иҟамызт, аха акы, ахареи аҿанагара, ҩба, ацыра аиҟаратәра, цәаҳәақәа зегьы цырала реиҟаратәра хықәкыс ишьҭыхны, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба нас аԥенџьыр иԥсахуеит «сԥенџьыр» ала. Уи аҟнытә ацәаҳәақәа зегьы реихышәшәара иаҳа иацхрааит, иаҳа аҭыԥаҿ инеиртә уҳәаратәы иҟоуп. Даҽа ҿырԥштәык апеизажтә лирика иаҵанакуа ажәеинраала ҳазхьаԥшып, иара асхема. Аԥхын, ашьыжь, арбаӷь ҿырҭуан, аҵла ҭынчын, ԥшахьк аауан, аԥсаа гәырӷьон, ашә еицхыртуан, амза цәышхо иҭаауан. Аригьы, ҳәарас иаҭахуи, ахареи, ԥшьшықәырск рыла ишьақәгылоу ахареиоуп, игәашәҭазар, ишәгәалашәозар, Пушкин иажәеинраала еицаадыруа «Зимний вечер», иара убри ашәага-загалоуп излаҩуа: «Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя, то как зверя нас заводит». Абар асхемақәа: дара шеиԥшу. Ара аӡә ус игәы иаанагар ҟалоит, ари Баграт Шьынқәба шәага-зага арантә игеит ҳәа. Иуа Коӷониа иҿгьы иҟоуп ари аҩыза шәага-зага. Иҩызцәа иман храк, днаҿалеит хмыҷ, шәарыцаҩ, ныҟәаҩы, даара бзиа ирӷәӷәа дықәлеит ахра ҿҟьара дазцарцы. Ҳәарас иаҭахуи, Коӷониа иоума, Баграт иоума, уи ашәага-зага ргаргьы акгьы амаӡамызт, аха ари ашәага-зага Пушкин иаԥхьагьы иҟан иара ажәлар рҿаԥыцтә поезиаҿы. Ҳҳәап, 40, 40, 30, 30 рашәа саун дыка. Ари ахәыҷқәа бзиа ирбо, џьит ианыхәмаруа, алаҵәахра зықәшәо, дызларлыԥшаауа атекступ. Вот. Игәаԥ Ҷаҷараӡа иҟоуп ахареи ала ишьақәгылоуп, ԥшьшықәсак рыла ишьақәгылоуп. Иазгәасҭоит абри ахареи ҩ-цырак рыла ишьақәгылоу ашәага-зага зегь реиҳа инарҭбааны ҳпоезиа аҭоурых аҿы аҭыԥ змоу шәага-загоуп. Ари ашәага-зага игәаԥхан, ихы иаирхәеит Корнеи Чуковскигьы. Муха, муха, цокотуха, позолоченное брюхо, муха по полю, ишәгәалашәоит ажәеинраала. Изысҳәо, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ирҿиараҿы еиуеиԥшым ашьҭыбжьқәа рырцәажәара агәҭыхаҳәаразы ихы иаирхәон. Ус азгәасҭеит сара Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба аҿаԥыцтә, ажәлар рҿаԥыцтә поезиа ҵыхтарҭас изыҟалеит ҳәа. Уажәы ҿырԥштәқәак ааганы уи изырҵабыргуа афактқәа ҳрылацәажәап. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба даныҷкәыназ иҩит ажәеинраала «Аԥхыӡ». Шәааи, ҳаԥхьап иара ажәеинраала, нас аҟәартәрақәа зеиԥшроу еилҳаргап. Иара ибзианы ишәгәалашәоит, снеихуан ҽыхәа еҵәак сақәтәаны, сан, измааноузеи, сан? Уахысит ухәыҷра харҭәааны, уарԥысра уқәлеит ауп, нан, сҽыхәа цон ҩадарак иаҿаланы, сан, уизмааноузеи, сан? Абзиара еснагь иҩадарами, абзиара зԥеиԥшхаша, нан. Шҭакаҿ аџьар жәпа срылаԥшит, сан, уизмааноузеи, сан? Зегьы ирҭахуп абзиара улҵрацы, уаԥсаха, сыҷкәын заҵә, нан. Абри ажәеинраала асахьаркыра стильтә шьақәгылазаашьа, акомпозициа аиҿкаара аганахьала ажәлар рҿаԥыцтә поезиа аҟынтәи иаагоуп ҳәа сзырҳәо сара зегь раԥхьа иргыланы иара иамоу адиалогтә ҟазшьоуп, ани аԥеи реицәажәара. Аԥа азҵаара иҭиуеит, ан изҵаарақәа рҭак ҟалҵоит, иԥхыӡ ашьаҭа изхылҵуеит. Ари аҩыза акомпозициатә еиҿкаара инарҭбааны аҭыԥ амоуп еиуеиԥшым ажәларқәа рҿаԥыцтә поезиаҿы, иара аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә поезиагьы убрахь иналаҵаны. Иаҳҳәап, ишәгәалашәозар, сан, сан, сара Очамчыраҟа сыргауеит, санаа. Уан, уан, уара Очамчыраҟа ургауеит, аха ҳара иҳамада, уанаа? Сан, сан, сҽи скәадыри сашьеиҳаб имазааит, санаа. Уҳәа убас егьырҭгьы. Иҟоуп егьырҭ аҿырԥштәқәагьы. Аԥхыӡ шана збеит иацуха, сан, измааноузеи, сан? Аҷандар ҟата хжәаны ицахуан, сан, измааноузеи, сан ҳәа. Ас иҟоугьы атекст ыҟоуп ажәлар рҿаԥыцтә поезиаҿы. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иигаз иара акомпозициа, ажәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭа акомпозициа асхема мацароуп. Егьыс аҵакы иара аҵакы зынӡа ииҭаз хазуп. Убри адагьы Баграт Шьынқәба абри ажәеинраалаҿы, «Аԥхыӡ» аҿы ихы иаирхәоит аԥсуаа рсимволтә хаҿсахьақәа, иаҳҳәап, аҽыхәа иаҵәа. Аҽыхәа иаҵәа аԥсуаа рҭоурых аҿы, ртрадициатә культураҿы иаанаго, изсимволу абзиара, аизҳара, анасыԥ ауп. Нас абра сҽыхәа цон ҩадарак иаҿаланы ҳәа далацәажәоит. Аригьы аҩадара абзиарахь ахырхара, абзиара аҽазкра акәхоит. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иажәеинраала «Сыԥшалас» ҳазааҭгылап. Абри ажәеинраалагьы, хымԥада, Баграт Шьынқәба асахьаркыра астильтә ганахьала изҿиҵааз, изҿигаз аҿаԥыцтә поезиатә рҿиамҭақәа ркомпозициа ауп. Аԥхьа ҳаԥхьап иара ажәеинраала, уи саԥхьаанӡа исҳәар сҭахуп, иахьа Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иахҟьаны, Урыстәыла, Белоруссиа, Украина уҳәа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ирацәаӡаны анышә иамадоуп Аԥсны аҵеира усҟан аибашьра иалахәыз зхы ақәызҵаз. Убырҭ рзын баҟак иаҩызоуп абри ажәеинраала, уажә санаԥхьалак, еилышәкаауеит иара. Ара акомпозициа ажәеинраала шеиҿкаау убыс ауп, иҭахаз иԥсы ҭоушәа аԥша дацәажәоит. Ари аҩыза акомпозициа стильтә еиҿырцаара иахьынтәааго ажәлар рҿоуп. Ишәгәалашәозар, ажәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭақәа рҿы, иаҳҳәап, Гыџь Абыхәба иашәа ҳәа иҟоу. Данҭаха ашьҭахь, иара изыркыз ашәаҿ ус иҟоуп, иара иҳәошәа иҳәоны. Гыџь Абыхәба дызцныҟәоз иҩыза гәакьа Ҵәыџь Ҭакәи иакәын. Сыршьит, сыршьит, Ҵәыџьба Ҭакәи, сагьырзымхеит аҟра чыжәқәа, ҳаи абаақәа ҳәа ус ҿааиҭуеит. Нас иҩыза иахь аҳәара ҟаиҵоит. Сҽи скәадыри, саншьа иҭ ҳәа, сыхьтәы сааҭ, саҳәшьа илыҭ ҳәа, сбырфын чабра сгәы инақәҵа ҳәа уҩыза ауасиаҭ иҳәоит иара. Изхысҳәаауа, абри аҩыза аиҿырцаара Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба абри ажәеинраалаҿ ихы иаирхәоит. Ҳаԥхьап иара ажәеинраала. О, сыԥшалас, са исызгәықәу, аанҿасрада амҩа иқәу, иумҩатәны Аԥсны уныдгыл, саҳәшьа хәыҷы дгәыдкыл, дхыдкыл, башьа заҵәы деибгоуп сызҳәа, ихәра шәарҭам, даауеит сызҳәа. О, сыԥшалас, о, сыԥшалас, аҵыхәтәантәи сашәа уалаз, унлыхәачча сан ахцәышла, дымҵәыуалааит сан лабжышла. О, ихьанҭами ан лгәырҩа, ихәра шәарҭам, даауеит сызҳәа. О, сыԥшалас, суҳәоит насгьы, саб ицәумӡан сышҭахазгьы. Ҳаԥсадгьыл ду амца анакыз, дықәԥон уҷкәын, дықәԥон аӡәыс, шәарҭак баны дымцеит зымҩа, уимырԥхашьеит абриак сызҳәа. Абри ажәеинраалаҿы иҭахаз афырхаҵа аԥшалас дахьацәажәо, акыр алирикатә ларгамҭа зырҵауло мыруганы иҟоуп. Ас еиԥш алитературатә приом адунеитә литератураҿы, поезиатә рҿиамҭақәа рҿы ахархәара амоуп. Иааҳгозар еиҿырԥшрақәак, Михаил Лермонтов ҩымз шагыз иҭахара ажәеинраала иҩит, амни иҭахара ицәа иалашәазшәа, «Аԥхыӡ» ахьӡуп иажәеинраала. В полдневный жар в долине Дагестана с свинцом в груди лежал, недвижим, я. Глубокая ещё дымилась рана, по капле кровь точилася моя ҳәа. Ҳәарас иаҭахи, Лермонтов дҭахазҭгьы ари ажәеинраала изыҩуазма, аха уи нас литературатә приомуп. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба изааигәаз иҩыза гәакьа Александр Твардовски ажәеинраала имоуп, «Я убит под Ржевом» ҳәа. Я убит под Ржевом, в безымянном болоте, в пятой роте на левом, в жесточайшем налёте ҳәа. Абри ажәеинраалаҿы Твардовски дызлацәажәо, ицәыриго аурыс милаҭ рдоуҳауп, аурыс ицәа иоуп ицәыриго. Баграт Шьынқәба ҳазлацәажәо, ҳаззааҭгыло иажәеинраала «Сыԥшалас» акәзар, ҳәарас иаҭахи, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба абри ажәеинраалаҿы ицәыриго аԥсуа иҷыда ҟазшьақәа, имилаҭ цәаҩа ҟазшьақәа роуп ицәыриго. Игәашәҭазар, иҭахаз иаҳәшьа лҿы иҭахым ирзар иҭахара азҵаара, Иан лҿы иҭахым илаҳар дышҭахаз, аха иаб иҿы имӡаӡакәа сышҭахаз ҳәа ус дцәажәоит. Аб захьӡу Баграт Шьынқәба иажәеинраала Асовет Еидгыла Афырхаҵа изку, Владимир Ҳаразиа изку иажәеинраалаҿгьы, араагьы Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ицәыриго аԥсуа ицәаҩа аҷыда ҟазшьақәа роуп. Ишәгәалашәозар, зыҷкәын дҭахаз Камсагә Ҳаразиа ауаа анизнеи, иажәақәа шәгәалашәоит: митә ҟалама, ҷкәынак дҭахазар, хьӡы игарцоуп ахаҵа дзиуа ҳәа, Володиа аҵәыуара иҭахӡам ҳәа ус ацәажәара ҟаиҵоит. Ҳара иаҳхаагаз 20 шықәса раԥхьа аибашьра аан зыҷкәынцәа ҭахаз, зҵеицәа ҭахаз анацәеи абацәеи абасҵәҟьоуп рцәажәара шыҟарҵаз, абасҵәҟьоуп рҟазшьа, рцәаҩа шаадырԥшыз. Абжьаратә баҩхатәра змоу ауаҩы, апоет, иҩыр ҟалоит ажәеинраала бзиа, аха абаҩхатәра ду умамкәа, упатриот думкәа иузыҩӡом амҳаџьыраа ргарашәа, иузыҩӡом ахра иалиааз, иузыҩӡом нас мышкызны сыԥсы схыҵып, иузыҩӡом иажәеинраалоу роман «Ахра ашәа», мамзаргьы аҭоурыхтә роман «Ацынҵәарах». Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба, жәаҳәарада, амилаҭ поет дуны ҳҭоурых, ҳлитература аҭоурых аҿы ишьҭамҭа аанижьит. Иара дмилаҭ поет думызҭгьы, дпатриот иаша хаҭамызҭгьы, 1947 шықәса рзыҳәаны Гьаргь Ӡиӡариа, Кәаҵиа Шьаҟрыл иареи Москваҟа ирыздәықәҵаӡомызт рыжәлар рзы хашшаара зуаз ашәҟәы. Аиаша ҳҳәарами, ари ашәҟәы абарҭ ахҩык Аԥсны аҵеицәа иашақәа рыԥсҭазаара шәарҭак зыргылоз шьаҿан. Аха дара ишырдыруазгьы иҟарҵеит уи аҩыза шьаҿа. Избанзар, еиҭасҳәахуеит, ас еиԥш ҟазҵо, зыԥсадгьыл гәыла-ԥсыла, шьала-дала бзиа избо, иамадоу аҵеицәа роуп. Ҳазхьаԥшып жәлар рпоезиа Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба хархәара шазиуаз ахәыҷқәа ирызку ажәеинраала аԥҵара аус аҿы. Шыжәдыруа еиԥш, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иаԥиҵеит ахәыҷқәа ирызкны иакымкәа, иҩбамкәа ажәеинраалақәа. Абри ажәлар дрылаланы аҿаԥыцтә рҿиамҭақәа анеизигоз, Дәрыԥшь ақыҭа Маадан Сақаниа иҳәамҭаны ианиҵеит «Амшә кәашара» захьӡу хәба-фбацәа ҳәа иҟоу атекст. Иааирума, шыгәиарума, иарма ныҟәарҽарума, ижәгәалашәоит, иара абри атекст Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ианиҵеит Оҭҳара ақыҭан Грышьа Аиба иҳәамҭаны. Ахәыҷы сахьажәала иацәажәара, ихьарԥшра ус иагьымариаӡам. Ахәыҷы дхызхуа, илымҳа здызхало, еилыххо аритм змоу ашьҭыбжь лыԥшаахқәа роуп. Ҳәарас иаҭахи, абарҭ ацәаҳәақәа абра исҳәаз, иааирума, шугьарума, ари ажәлар ргени иаԥнаҵаз ритмикалагьы оумашәа еибыҭоу ацәаҳәақәоуп, иааирума, шугьарума, иарма ныҟәарҽарума. Ари Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба изгәамҭакәа иауҟалахуаз. Егьырҭ амилаҭқәа рҿгьы ҳрызхьаԥшуазар, ахәыҷқәа ирызку ажәеинраалаҿы иҩычоуп алитерациа ҳасабла ажәақәа реиҭаҳәара. Абри иааирума, шугьарума ҳәа шысҳәо, ара ҩнуҵҟатәи арифмагьы ыҟоуп, ус ауми? Иааирума, шугьарума, иарма ныҟәарҽарума. Урҭ ҿырԥштәқәак ааҳгозар, уажәы алатыш жәлар арбаӷь ақәҷарақәа рашәа, арбаӷь ашәа ҳәа изышьҭоу, Куркунтеци, куркунтеци, гаилите маане, куркунтеци, куркунтеци, ари ашәаноуп ишыҳәо, гаилите маане, норетини агрума, норетини агрума, ценатаки, ценатаки, мел калцел, ценатаки, ценатаки, мел калцел. Ара ашьҭыбжь ц Ахәыҷы аҟыԥҳәа ишьҭикаауеит, ихшыҩгьы азишьҭуеит. Мамзаргьы аузбек жәлар рашәа, ақәҿиарақәа ирызку, џьип, џьип, ажәа џьышәа зхьаԥшуа, џьип, џьип, џьуџьалари, џьыба, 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 џьуџьалара, мианем кьурба џьуџьалара, мианем миазем џьуџьалари. Изысҳәо, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба абарҭ ацәаҳәақәа ихы иархәаны иаԥиҵеит зеиӷь иҟам ахәыҷқәа рзы апоема иахьӡуп иара «Иааироума». Вот. Иара игеит аритм, зегь реиҳа ихадоу аритм, нас иара ашәақәа рифмара ззеибауа, зышьҭыбжьгашьа маншәало ацәаҳәақәа, «Иааироума» шәгьы, шьхацан дықәын ашьхара, шьхыҵын даван агара, дадынҵәалон ахьчара, дахьцалак иазаҵәра, ишьҭаԥало ишьҭаӡан, абас ахьча дыҟаӡан, ҽнак изаҵәра иамикит, ақыҭа рахь иақәикит, иаа слаба ԥагәаӡа, ихьаҭражәгьы иазқәынҵа, уи дашьызшәа аҵх аҟәа, инапы арҩаш иаҵакуа, дцон уи дкаҳа бӷалошәа, аӡыблара далошәа, дцон уи дцәырҟьа-цәырасуа, дмыццакыкәа ирласуа. Ус дышнеиуаз дгәышьаха, иарбан ахьча дзыршанха, мшәи-мышәҳәари шынҭаацәаз, иара ихаҭа игәылацәаз, ахьа нааду иамҵаны, ахьаҵә ҟәыншьа иашьҭаны, иару-мару шыҟарҵоз, даарылашәеит дшымгәыӷӡоз. Ари ацыԥҵәахоуп, ишыжәбаз еиԥш, абри арҿиамҭа, зеиӷьаҟам арҿиамҭа, аԥсуа композитор Ражден Гәымба иалихит «Уаҳа назҭахым» аҩымҭа, амузыкатә рҿиамҭа. Шәгәалашәозар, уи лассы-лассы аԥсуа сценаҿы иҳаҳалоит иара. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ҿаԥыцтә поетика мацара иалаӡоз поетмызт. Иара аҿаԥыцтә поезиа аиҿартәышьа иахыҳәҳәаз, хара инаскьаз поетын. Уи арҵарбга азы шаҳаҭра руеит иара иажәеинраалақәа ҳлитература аҭоурых аҿы ишедеврқәоуп ҳәа ззуҳәаша абарҭ ажәеинраалақәа: «Бжьык саҳауеит», шәгәалашәозар, «Бжьык саҳауеит уажә саазқәылаз, бжьык саҳауеит меихсыӷьрада уажә саазқәылаз, есқьынгьы ас еиԥш ассир иақәшәахьада, уи зеиԥшыҵәҟьа збом акгьы» ҳәа. Ас еиԥш иҟоу ажәеинраала имоуп «Исараӡа», «Ҷлоу» уҳәа убас егьырҭгьы. Иахьа макьана ҳаламцәажәаӡацт абзиабаратә лирика Баграт Шьынқәба ирҿиараҿы иааннакыло аҭыԥ, уи аус шадиулоз акык-ҩбак, жәеинраалақәак ҳарзааҭгылап убри аганахьала. Баграт Шьынқәба иаԥхьа абзиабаратә жәеинраалақәа ԥиҵахьан Дырмит Гәлиа, шәгәалашәоит, «Бызбоит, бызбеит, бызбеит, бзиа бызбеит, нарцәы бызбеит, аарцәы бызбеит» ҳәа, мамзаргьы «Арԥызбеи аԥҳәызбеи рысалам шәҟәы». Ҳәарас иаҭахуи, арҭ ажәеинраалақәа шьаҭас ирымоу ажәлар рҿаԥыцтә поезиоуп. Аха Дырмит Гәлиа иаамышьҭахь асубиективтә дунеи, ауаҩы иҩныҵҟатәи ицәаныррақәа раԥхьаӡа акәны ажәала рцәыргара зҽанызжәаз, иагьзылшаз Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иоуп. Шәгәалашәоит иажәеинраала абзиабара иазку «Чмазара цәгьак сылаҽит сахьымаара, сашьҭырцы џьаҳанымгәашә снылаԥшит, егьсыгымкәа сҭаларцы бзиабарак сгәанаҭеит, сыжәҩан ҭарс исылаҵәан, сыдгьыл сыбнеи сгәараҭеи зегь ргылт иҽыхацәан, аԥсра ҟадыџь дәылнацеит, ашьаԥхыцқәа сылыжәжәан, дунеи ҟьаҟьа сықәнаҵеит, агәраҵа скылыршәан, аԥсра еиҭа счычоума, расацынгьы самҵаршәыз, акыр ихьран дыҟоума бзиабарак иаӡыржәыз. Аинтимтә лирикатә жәеинраалақәа Баграт Шьынқәба ирҿиараҿы инарҭбаау аҭыԥ ааныркылоит. Убри аамҭазы иара имоуп иуаҩыбжара ҭанҭыс иаԥиҵаз ажәеинраала «Раида гәышьа». Сара ажәеинраала сзаԥхьо, дара рышьҭыбжьгашьа шәаҳарацы, реихышәшәашьа шәгәаҿы иназгарц азыҳәаноуп. «Раида гәышьа» захьӡу ажәеинраалаҿы абри иаҳнарбоит ауаҩы, уажәшьҭа зуаҩыбжара иҭысыз, иааԥсахьоу, аха гәыла, ани Пушкин ишиҳәо еиԥш, «любви все возрасты покорны» ҳәа, Абар иара ажәеинраала «Иҟаӡам ԥхабар», «Џьаргьы игом быбжьы», «Ааҵраҿ ацәыкәбар», «Ишәаҳәоит шьыжьы», «Ишызбац избоит», «Аҵла агәашә аӡыхь», «Алмахәқәа зазоит», «Иаҵақьуеит агәыхь», «Иҟаӡам ԥхабар», «Сагоит агәыҭҟьа», «Бызлацаз саҳар», «Сбышьҭалан сыҭҟьа», «Нҭыҵ ишуеит ала», «Дыццакуеит ҽуаҩык», «Дәықәлазар ҵыхла», «Харантә шәаџьҳәаҩык», «Арбаӷь хәыҷ ахәдыш», «Ус кыкы-кыкы», «Уааӡырҩышь аӡыс», «Иуасҳәоит акы», «Иуԥшаауа ҵәахуп», «Аӡнырцә анхара», «Неигас цҳас ихуп», «Аҷкәынра ҿара», «Ацҳа сықәлар сшәоит», «Сышықәсқәа хьанҭоуп», «Раида гәышьа сҳәоит», «Раида гәыӷырҭоуп». Зынасыԥ зцымныҟәаз, аԥсҭазаараҿы лахьынҵала еиқәымшәаз аҭыԥҳа лхаҿсахьа аарԥшра иҽазикуеит Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба анаҩстәи абзиабаратә жәеинраала, абзиабаратә лирика иаҵанакуа ажәеинраала «Уи дзымбо длашәуп». Абри ажәеинраала санаԥхьо, шәара ара итәоу афилологцәа саашәыкәыхшоуп. Иара ажәеинраала арифма аиҿартәышьа шәахәаԥш, ара еивҵаԥсо, шәзыԥхьараны иҟоу еивҵаԥсо арифмала ихыркуп. Анаҩсаны уи иазмырхакәа аҩныҵҟагьы, аҩныҵҟатәи арифмақәагьы ҳԥылоит. Нас иаҳԥылоит иара убас анафорагьы, ԥсышәала иуҳәозар, аиҭаҳәарақәа. Абар иара ажәеинраала исзеиҭаҳәозар: уи дзымбо длашәуп, ашәеиқәаҵәа лшәуп, алаӷырӡ хьшәашәа лыбла иҭашәуп, шықәсыла дқәыԥшуп, разҟыла дажәуп, лылаԥшгьы гәырҩеиқәаҵәала ишәуп. Лыбла-гәы лыхцә аҵкыс еиқәаҵәоуп, маҭҵас лызқәа иқәлакьыз лыхцәоуп, лылахь ҳарак шәыкасыла ихҩацәоуп, дызлаҟоу рацәоуп, дыԥшӡоуп, дыԥшӡацәоуп. Лгәаҟра хьанҭазаргь, лнеишьа ласуп, амра лхаҩаӡоит, лылзы иразуп, лымҩа хазуп, лыгәҭыха бааԥсуп, лыгәҭыха цәыргам, лгәаҵа иҭаԥсуп. Дыҟаӡами, мшәа, лара оумашәак, лықәҿыҭ, аха илыхәлашәом ажәак. Ишԥа, ус дыҟазма лушәак, илҳәахьоушь, анаџьалбеит, ашәак? Зныкоуп уи арԥыс лааигәа дантәаз, зныкоуп ла лышҟа ибжьы аниргаз, лхы-лгәы зытҟәаз, лыԥсҭазаара згаз, зныкоуп ианлеиҳәа, бзиа бызбоит, зныкоуп ианиалҳәа, сынасыԥ збоит, зныкоуп рҩыџьегь амза ҿарбоит, ага цәқәырԥоит, аӡаӡа кабоит. Зныкоуп ашьшьыҳәа лқьышә данагәӡы, зныкоуп лнапала илҭеит аӡы. Лара дгәырӷьон, иара ижәуан аҵы, ҳамҭак анҵы, даауан диҳәарцы, дынҭалеит аӡы, дыхнаҵеит аӡы, дагеит, дагаӡеит, уаҳа дмаарцы. Избан? Иҟазма абас ҟаларцы, лынасыԥ има аӡаҵахь дцарцы? Абас агәырҩа, уи данарҩа, адәы дықәлеит, лыԥшӡара зегь хҩа, адәы дықәлеит, лгәаҟра хьанҭа шьҭҳәа, нас иҳәа, ихызҿызеи бгәырҩа? Сыԥсыцқьа бызҭысхып игәаӷьны, ибшәу сыршкәакәап сыкаруны. Бынасыԥ ҭызгап аӡаҵахь дцаны, иамур аӡы зегь зжәып саҿгәыҳәны. Аҵлақәа сыршәҭып, амра сырԥхап, бара бысҟа разҟы мҩа сырхап, адгьыл сакәшап, аҵыс сырхиап, аӡын, аӡынӡа ҵындра бзаазгап. Нас, нас, акыркырҳәа быччару? Гәырҩада, оф гәышьа бызҳәару, бгәы иҭаԥсаз лашару? Абас иҟоуп ари ажәеинраала, ишгәашәҭаз еиԥш, ажәеинраала асиужет амоуп. Ара уажә аиҿартәраҿы са сыззааҭгыло, иара иаҳҳәап, актәи ацәаҳәаҿы ацыбжьыҟа шәы, аҭыԥҳа зынасыԥ зцымныҟәаз, агәырҩа цәгьа зҭаан иҟоу, убри ацәанырра ашҟа ухьазырԥшуа ацәаҳәақәа, уи дзымбо длашәуп, ашәеиқәаҵәа лшәуп, алаӷырӡ хьшәашәа, шәы, шәы ҳәа. Арҭ ацәаҳәақәа, ари ажәеинраала аурысшәахь еиҭазгаз Белла Ахмадулина ишьақәсырхоит ҳәа лҽазылшәеит, шәгәалашәозар, Нестара, шәахәаԥши, ацәыбжьыҟақәа ст, р, н, не старая, но странная она, как странен всякий, кто вкусил страданий неслыханных, но как она стройна под бременем печали стародавней. С, т, р, ст, р, н, н, ара шәахәаԥши ацәыбжьыҟақәа, абарҭ реилаӡҩара ажәеинраала агәалаҟазаара узцәырнаго иҟалацараҵоуп ари аиҭагаҩ уи изалалыршо. Сара стәала, ажәеинраала ссируп, иара иаҳәоу аҵак аганахьалагьы, аиҿартәышьа аганахьалагьы, аԥсуа лирикатә, интимтә поезиа хьыршәыгә еиԥш иҟоу иреиуоуп. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ирҿиараҿы дрызхьаԥшуеит еиуеиԥшым ажәеинраала аиҿартәышьа аформақәа, астрофикатә еиҿкаарақәа. Раԥхьаӡатәи иажәеинраала инаркны, ҳара иаҳԥылоит ирҿиараҿы ҩба-ҩба цәаҳәа ишьақәгылоу, ԥшьба-ԥшьба цәаҳәа ишьақәгылоу, хәба-хәба цәаҳәа ишьақәгылоу, фба-фба цәаҳәа ишьақәгылоу уҳәа еиуеиԥшым астрофикатә еиҿкаарақәа иаҳҳәап, «Ажәытәтәи агарашәа аҟынтәи», уа абри арԥыс дыцәоума? Игарала сҭынчума? Уа дыцәами, дыцәоуп, ихамхәыҷы цыӷцәоуп. Ҳәарас иаҭаху, ари ҩба-ҩба цәаҳәала иаауа строфикатә еиҿкаароуп. Ну, иажәеинраалақәа реиҳарак ԥшьба-ԥшьба цәаҳәақәа рыла ишьақәгылоуп. Иаҳԥылоит хәба-хәба цәаҳәақәа рыла ишьақәгылоу астрофикатә еиҿкаарақәа. Амҩа сықәуп, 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 бзанҵы исықәым ааԥсарак, сишь закәызеи, нас иабыкәу, акәыкәу хәыҷ, кәыкәу, кәыкәу, сеиҭаԥылеит ааԥынрак. Фба-фба цәаҳәақәа рыла ишьақәгылоу астрофикатә еиҿкаара. Ишыжәдыруа еиԥш, фба-фба цәаҳәа рыла ишьақәгылоуп Баграт Шьынқәба иажәеинраалоу ироман «Ахра ашәа». Иаҳҳәап, Ҳаџьараҭ дышнеиуаз, ҽырԥа ҟаҵо, Антон дааиԥылеит Ҳаџьараҭ дахьцо. Антон идыруеит, дишьҭырц иҭахӡам, дымцартә, аха ишԥеиуеи, уи мариаӡам. Уаҟа дахьнеиуа аԥсхәраҿы Ҳаџьараҭ дҽыжәлан, ирхәмаруеит аҽы. Ҳәарас иаҭахуи, Баграт Шьынқәба ирҿиараҿы иаҳԥылоит 14 цәаҳәа рыла ишьақәгылоу астрофикатә еиҿкаара. Ишыжәдыруа еиԥш, Евгени Онегингьы 14 цәаҳәа рыла ишьақәгылоуп. Ари ус шьҭыбжьгашьала хәыҷык иазааигәашәа иҟоуп, аха Баграт Уасил-иԥа иажәеинраала ироман «Аҿатәуаа» хәыҷык хазшәа иҟоуп. «Аҿатәуаа», ишеилышәкааз еиԥш, 14 цәаҳәа рыла ишьақәгылоуп. Аҿырԥштәы: сынтәа заанаҵ иааит аӡын, иқәаст, иӡыст, игәамҵ-хамҵын, аԥсабара сыла иҭаӡын, иаҳгәакьаӡоу амра бжьарӡын. Иҟоуҵозеи, уара, ԥхамшьа, аха еиӷьхеит иара ацашьа, февраль мза шыҩагылаз, абахә ӡыша аханӡа, амра иавҵеит ихааӡа. Бзиа избоит са сгәыкны, абас аӡын агәҭаны ианықәлашо, ааԥын шьы ҭыҵны ажәҩан аҵаҟа Аԥсны, агәамч сыҭо ҳауа зҩыда, наҟ исшәыхны суапа хәылда, амра каххаа исҿаҷҷо, каба заҵәы скашәкаҷҷо, аԥсшьара мшаз аҟәара, са санаво ҭынч убра. Иахьатәи ҳаицәажәараҿы салагамҭаз исҳәеит Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба аԥсуа жәеинраала архиараҿы, ашьақәыргылараҿы ҵәатәышьа аҟны изыҟалеит ҳәа адунеитә классикатә лирикатә поезиатә рҿиамҭақәа ҳәа. Уи ала сара исҳәарц исҭахыз, Баграт Шьынқәба қәҿиарала аԥсышәала ирцәажәеит аӡәырҩы адунеитә лирикцәа рпоезиатә рҿиамҭақәа. Раԥхьаӡа Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иеиҭеигаз алирикатә жәеинраалақәа иреиуоуп Пушкин, шәара ибзианы иацыжәдыруа, иажәеинраала «Ашәҭ», «Цветок засохший, безуханный, забытый в книге вижу я, и вот уже мечтою странной душа наполнилась моя». Шәгәалашәоит ари ажәеинраала. Ашәҟәы анаасырт, ашәҭ агәылан, аԥсы хысхьан иалырҽы, абар уажәы хәыцрак сыжәлан, иааилагьежьит са сгәаҿы. Мшәан, уанбашәҭи, уи ианбыкәу, ааԥныс иарбан узыхьӡаз? Урылашәҭуазма уажәадә иқәу, мамзар иарбан узыхҟьаз? Пушкин иажәеинраала ԥшь-куплетк ыҟоуп, Баграт Уасил-иԥа иажәеинраала хә-куплетк ыҟоуп. Баграт Уасил-иԥа иажәеинраалаҿ ҵаҟа ус иаҵаҩуеит, Пушкин иажәеинраала иаҿырԥшуп ҳәа. Ҵабыргыҵәҟьаны ара хәыҷык ахақәиҭра ыҟоуп, аха 17 шықәса зхыҵуаз апоет илшеит адунеитә лирика ашедеврқәа руак аԥсышәала арцәажәара, аԥсуа ԥхьаҩы игәаҟынӡа анагара абзиабаратә мцабз. Иахьа иззымдыруа ыҟоуп Гьаргь Чачба иажәеинраала «Уарада» Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба аԥсшәахь ишеиҭеигаз. Иаҳхылаԥшхәу лахь сумҭан, сыжәлар рҿыԥсахрада, сыҟазаарц иахьысҳәало, сабацәа рашәа уарада ҳәа. Ари, ҳәарас иаҭахи, ҟаза дула Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ақырҭшәахьынтә аԥсшәахь еиҭеигеит. Баграт Шьынқәба еиҭеигеит аԥсшәахь Пушкин ирҿиамҭақәа инарываргыланы Лермонтов иажәеинраалақәа, иаҳҳәап, иажәеинраала «Абаандаҩы», «Отворите мне темницу, дайте мне сияние дня, черноокую, черноглазую девицу, черногривого коня» ҳәа. Вот, сара сзаԥхьо еиҿшәырԥшыр сҭахуп иара ашьҭыбжьгашьеи аҵаки аԥсышәала. Сыҭшәыжь абахҭа илашьцароу, исышәҭ мышԥхара зынзаҵәык, дсышәҭ аԥҳәызба зыбла еиқәароу, сԥырцәа еиқәароу, насгьы ҽык. Ицәгьоума? Уаҳа анысҭахым. Так. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба аҟазара, апоезиатә ҟазара зҿиҵаауаз дреиуан анемец лирик ду, анемец поет ду Иоганн Вольфганг Гиоте. Игәашәҭахьазар, мамзаргьы сара игәасҭеит, ишәасҳәоит, Гиоте Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба еиԥш, мамзаргьы иаарҳәны иаҳҳәозар, аԥсуа жәлар рҿаԥыцтә рҿиамҭақәа дышрызхьаԥшуаз, реиҿартәышьа Баграт Уасил-иԥа ишҭиҵаауаз еиԥш, Гиотегьы ижәлар рҿаԥыцтә поезиатә ашәақәа изааигәан, реиҿартәышьа дазхьаԥшуа, ихы иаирхәо иҟан. Уи изырҵабыргуа ҿырԥш дууп ҳәа сгәы иаанагоит сара, иаҳҳәап, Гиоте ибаллада «Ажәеиԥшьаа». Аурысшәаҿы еиҭагоуп, аиҭагаҿы уи «Лесной царь» ахьӡуп. Уажә иаҳҳәап, еиҿҳарԥшуазар Баграт Уасил-иԥа ибаллада «Асаби», аишьашәаларақәа маҷымкәа ирымоуп. Иаҳҳәап, Гиоте ифырхаҵа дҽыуаҩуп. Баграт Шьынқәба «Асаби» шәгәаламшәои, ҽыуаҩ хаҵак дкәаша-кәашо, бна дук агәҭаны днеиуан, амза лаша-лашо, иҩагылт иҭәны ҳәа. Вот, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ифырхаҵагьы дҽыуаҩуп. Гиоте ибалладаҿы аԥшқа дыҟоуп. Баграт Уасил-иԥа ибалладаҿгьы аԥшқа дыҟоуп. Аԥшқа араагьы анаагьы ԥсҭазаара далҵуеит. Ари машәыршәа иҟалеит узҳәом. Аԥсшәахь еиҭеигеит Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иеицырдыруа адунеи аҿы лирикатә жәеинраала хьыршәыгәны иԥхьаӡоу «Вандерс Нахтлид» ҳәа иҟоу Гиоте иажәеинраала, «Аныҟәаҩ уахынлатәи иашәа». Ари ажәеинраала ҟазарыла Лермонтов аурысшәахь еиҭеигеит: «Горные вершины спят во тьме ночной, тихие долины полны свежей мглой, не пылит дорога, не дрожат кусты, подожди немного, отдохнёшь и ты». Ари ажәеинраала, ишәгәалашәозар, Дырмит Гәлиа раԥхьаӡа еиҭазгаз Дырмит Гәлиа иоуп. Дырмит Гәлиагьы Баграт Уасил-иԥа Шьынқәбагьы Лермонтов иажәеинраала аҟынтәиоуп иахьеиҭаргаз. Уажә ҳақла иаҳҳәозар, Лермонтов иажәеинраала аритмикеи, Гиоте иажәеинраала аритмикеи Лермонтов иеиҭагамҭеи аҩгара рыбжьоуп. Акызаҵәык еицырзеиԥшу Лермонтов иигаз Гиоте ду иҟынтәи ажәеинраала актәи ацәаҳәоуп, Über allen Gipfeln ҳәа, Горные вершины. Анаҩсан Гиоте иҿы зынӡа аритмика хазуп. Аха, ишысҳәаз еиԥш, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба Лермонтов иҟынтә игеит. Иара излаиуҳәо, уажәы шәага-загас излаиуҳәо уҵаауазар, хшьықәрск рыла ишьақәгылоу ахареи, трёхстопный хорей, Горные вершины спят во тьме ночной, изысҳәо, абар ԥсышәала иширцәажәаз, уажәы ани Лермонтов иажәеинраала «Ашьҭыбжьгашьа» шәаҳаит, усоуми, аԥсышәала. Ашьха ҳаракыра ицәоуп, ҵхлашәуп, аԥшаҳәа лаҟәыраҿ ашәыб еилашәуп, амҩан иасуам сабак, бӷьыкқәа цом џьаргьы, уҽнукылар ҳамҭак, уԥсушьап уаргьы. Са стәала, ибзианы еиҭагоуп. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба аԥсшәахь деиҭеигахьан Шандор Петефи, «Ухаҵазааит, ахаҵа», шәгәалашәозар, иажәеинраала, уи аурысшәахьгьы ибзианы еиҭагоуп, «Мужчина, будь мужчиной, а куклой никогда, которую швыряет судьба туда-сюда». Ухаҵазааит, ахаҵа, уҟамлан кьанџьаҵас, изабалак уеигәыдырҵо, иумоуааит лахьынҵас ҳәа. Са стәала, иманшәалоуп, еилыхха иҟоуп. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба Адам Мицкевич деиҭеигахьан, ақырҭуа поетцәа рацәаҩны ражәеинраалақәа рҩымҭақәа аԥсышәала ирцәажәахьан. Ҷыдала сазааҭгылар сҭахуп Руставели ипоема «Абжьасцәа зшәу» Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба аԥсышәала иширцәажәаз. Ишыжәдыруа еиԥш, ари апоема аԥсшәахь еиҭаргеит ахы инаркны аҵыхәанӡа Дырмит Гәлиа, Мушьни Лашәриа. Уажәы аиҭагамҭақәа еиҿҳарԥшуазар, акы унахо, акы уахо, акы уагәҭасуа ус иҟаӡам. Дара аиҭагақәа аҩбагьы, ахы инаркны аҵыхәанӡа еиҭагоу, Гәлиа иеиҭагагьы, Мушьни Лашәриа иеиҭагагьы, уаҳа назҭахым роуп, ҳдоуҳатә культура ибаӷьаӡа иалагылоуп. Аха уажә са сазааҭгыларц исҭаху Шьынқәба иеиҭагамҭоуп. Шьынқәба иеиҭагаз хызаҵәык ауп. «Абжьасцәа зшәу арԥыс», арабцәа раҳ абжьасцәа зшәу арԥыс дшибаз. Убри сазааҭгылаанӡа исҳәар сҭахуп, абри апоема аурысшәахь ишеиҭаргахьоу иаӡәымкәа-иҩыџьамкәа аиҭагаҩцәа дуқәа, Константин Бальмонт, абра дыжәбоит, апоема ахы инаркны аҵыхәанӡа еиҭеигеит, Пантелеймон Петренко ахы инаркны аҵыхәанӡа еиҭеигеит, Николаи Заболоцки уҳәа убас егьырҭгьы, досу аиҭагақәа, аформа аганахьала, аиҭагара аформа аганахьала, ҷыдарақәак рымоуп. Иара апоема злаиу ашәага-зага, ижәдыруазар, Шьаири ҳәа, Шьаири ахьӡуп. Иара ԥшьба цәаҳәа рыла ишьақәгылоу, еивҵаԥсоу рифмала ихыркуп. Арифмақәа ма иԥҳәыстә рифмоуп, ма идактильтә рифмоуп. Ацырақәа, ацәаҳәақәа зегьы рҿы ацырақәа рхыԥхьаӡара 16, 16, 16 цыра инаӡоит. Вот, аабатәи ацыра анҵәамҭаҿы ара ишасырбаз еиԥш ааҭгылара ыҟоуп. Абри ашәага-зага иҭагӡоуп апоема ахы инаркны аҵыхәанӡа. Абра иаагоу ацәаҳәақәа зеиҭагамҭоу Бальмонт иоуп. На опушке над потоком, в тосковании одиноком, странным витязь был в глубоком размышлении над рекой, над рекой. За поводья вороного он коня держал, и снова слёзы лились из немого сердца, сжатого тоской. Абри заазгаз, абри аҩыза ашәага-зага, абри аҩыза азнеишьа ала еиҭеигеит Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ани зыӡбахә сҳәаз ацыԥҵәаха аԥсшәахь. Ара игәашәҭазар, аабатәи ацыранҵәамҭаҿы арифмақәа, аҩныҵҟатәи арифмақәа ыҟоуп. Потоком, Одиноком, Глубоком, вот, егьыс рифмара ззеибауа аҩбатәи, ахԥатәи ацәаҳәақәа роуп. Аҩныҵҟатәи арифмақәагьы ыҟоуп, амала ацырақәа актәи ацәаҳәаҿы 16 цыра ыҟоуп, аҩбатәи 15, ахԥатәи 16, аԥшьатәи 15. Абри ашәага-зага. Уажәы игәаҳҭап Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ишалиршаз абри ашәага-загала аԥсышәала арцәажәара апоема. Шәара ибзиан шәхы иазышәышьҭ, абра зыӡбахә сҳәаз аҩныҵҟатәи арифмақәа иара ишалиршаз, нас ааҭгылара ахьыҟоу, цезура ҳәа изышьҭоу, Шьынқәба иҿы ишыҟоу, ишцәыргоу. Ажәакала, арабцәа раҳ абжьасцәа зшәыз арԥыс дшибаз. Абна еиқәара анҵәамҭа ҿықәаҵ, адәы ԥшӡа акәара ахықәаҿ, ҽеиқәацыҩцыҩк аӷәра аҵыхәаҿ дтәан аӡә уаҟа доумаӡа. Дтәан гәырҩала, уи дагьхәыцуан, илаӷырӡқәа ҳәҳәыҳәа иҿысуан, ихьаада зегьы ацәыҵуан, дтәан алым еиԥш дыӷәӷәаӡа. Икәадыр ҟәна жәҩан иаҵәоушәа, имыцәо кәицны иақәыԥсоушәа, икәеицеиуа цаны иԥхоушәа, дтәан абжьасцәа зшәыз абра. Иҟамчы шәпа иманшәалан, ибла ҭыԥха маркаԥхаран. Нас икәшазшәа алҩа еиқәара, дтәан абжьасцәа зшәыз абра. Аҳ иҟынтәи атәы днеит, аха азҵаара игәацымнеит, ажәа иҳәартә иԥсыԥ млаҩеит. Ас даниба злахь еиқәыз, аҳ ду дуԥхьоит иара иҟынӡа, иҳәан, дыԥшит даара акырӡа, аха имнеит илымҳа аҟынӡа хәыцрак даман дшеибакыз. Ибла анышәаҿ иҽанхалон, илаӷырӡқәа игәы иадыԥсалон, ихәыцрақәа жәҩангәы иалан, мцак ицран уи аказы. Атәы дхынҳәит, иҟаз реиҳәеит, даҽаӡә диазҵаарц ҩаԥхьа днеихеит, аха итәаз иахь ҭак ҳәа рмоухит, ихы дымҩахт дара рзы. Еиҵахарак џьара измыхьӡыз, датәамбакәа ихымхәыцыз аҳ дааџьеишьеит. Насгьы ицыз ус нареиҳәеит: шәарҭ атәқәа, бџьарла шәҽеибышәҭ, шәаанымгылан, шәнеи нас шәикәша, шәеивагылан, уи дышәҳәынҷа, дажә деидкылан, сара сажәахә змаҳауа. Ирыдиҵаз ргәац снеиуа, абан, абан, атәқәа ахьнеиуа, рабџьар хьарчуеит икәеикәеиуа, лассы икәшоит еишьҭаҳәҳәа. Илаӷырӡқәа ҩарха иҿысуан. Днаԥшит, илаԥш иармацәысуан, ибеит абџьар атәқәа илысуан, ҿааиҭит: еҳ, агәырҩа! Ибла рыцқьо инапала, ихҿа рыхиа иҽырманшәала, иаҳәатә ӷәыцәаа уи фцырҟьала, дҽыжәлеит арԥыс хьшьыӡбаҵас. Дласны ицашьа хымҩас дҟьаран, атәқәа рзыҳәан игәыҭҟьаран, зегь шанхеит уа лаԥшҵашәаран, зназы ирбеит гагаҵас. Ас ианырба уи дышдәықәлаз, еиқәных иԥыл дырмышьҭырцаз, аа рнапқәа абан дахьыркыз, аха иҟьеит иҟамчы ӷәӷәа. Аӡәы ихеиҵеит ихы ԥыххаа, егьи дкаҳаит игәы ҩыххаа, ихьӡаз дишьит аԥсцәа изыххаа, уи днарылҟьеит ишьаҽуа. Аҳ аусқәа шыҟаз гәеиҭеит, дгәааит, дласны иҽы днақәтәеит, Автандил иара инаҵҟьеит абри аҽыуаҩ ихьӡарцы. Иара днеиуан аԥҟараҳәа, игәы иҭамшәеит, ма шәарак ҳәа, дымгьежьӡакәа рабашьра ҳәа, дцон уи даара днаскьарцы. Дхьаԥшын, ибеит аҳ дышзымтәаз, икәалаа ҽыла ишишьҭаз. Днаԥшы-ааԥшын, имҩа шыҟаз аԥҟацаҳәа ҟамчы иҟьеит. Уаҟа тышан уи дҭаҳазу, мамзаргь ажәҩан далалазу, баша ԥхыӡны днышьҭабазу, нас дахьцаз ҳәа рымбаӡеит. Абри зцыԥҵәаха аазгаз «Ахы», апоема «Ахы», иҳанаҳәо акоуп, иара аҩымҭа амчхара, аԥсуа бызшәа амч-алшара, нас апоет аиҭагаҩ ибаҩхатәра ду. Уажәшьҭа, нас, иааҳгақәаз аҿырԥштәқәа, иазгәаҳҭаз алкаақәа еихаҳшьаалозар, абри аҩыза ахшыҩҵак ҳҳәар ҟалоит. Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ахықәкы ҭбаа зҿаԥхьа иқәзыргылаз, збаҩхатәра хаҭәааны аарԥшра зылзыршаз, згәахәтәы иахьӡаз ԥсуа поетуп. Аԥсуа жәеинраала ҵакы рацәала, шәыга хкыла, шьҭыбжьыла рацәала ирцәажәеит. Аԥсуа жәеинраалаҿ инарҵауланы аҵаки аформеи ргармониа алиршеит. Уи абзоурала аԥсуа поезиа ҽаԥарак иԥеит, апоезиатә культура уамакала ишьҭихит. Дырмит Гәлиа, Иуа Коӷониа, Миха Лакрба иалырдаз апоезиа амҩа иаша Ахра кьышәкьышәра аҟынӡа ихеигалеит. Баграт Шьынқәба иестафета, аԥсыла иҳәозар, ирҿиаратә ҭарчеи имырдеит ишьҭанеиуа арҿиаҩцәа, иахьа зкалам зку, еицырдыруа ҳпоетцәа Мушьни Лашәриа, Мушьни Миқаиа, Никәала Кәыҵниа, Платон Бебиа, Таиф Аџьба, Витали Амаршьан, Рушьбеи Смыр уҳәа убас ирацәаҩны. Ҳәарас иаҭахузеи, Баграт Шьынқәба ажәа азҟаза дуӡӡа, апоезиа аҿы вообще уи, это самое, вагылаҩ димам, ҳәарас иаҭахузеи, вагылаҩ димам ҳәа зысҳәо уиоуп, нас, это самое, убриаҟара абри аԥсуа поезиа убриаҟара убас ишьҭихит, иҟаиҵеит. Нас абри абыржәы аиҭагақәа уанрылацәажәоз, абра, этот, акы сазҵаар исҭаху убриоуп, абри Константин Симонов, иара лассы-лассгьы еицныҟәалон, егьуан, нас, Константин Симонов ара Аԥсныгьы даауан, «Жди меня», этот, «Сзыԥшыз», да, вот этот ажәеинраала. Хык Баграт Шьынқәба еиҭеигеит. Егьи, сымҩашьозар, Гьаргь Константин-иԥа Гәыблиа еиҭеигеит, Никәала Кәыҵниа еиҭеигеит. Да. Убарҭ рҟынтә иаҳа, ну, абызшәа аганахьалоума, егьиоума аиҭагара убригьы ушԥазнеиуа? Абарҭ Симонов иажәеинраала рыхеиҭагамҭак ибзианы исгәалашәоит сара. Баграт Уасил-иԥа итәы раԥхьа инаргыланы, уажәы еиҿҳарԥшуазар, иҵабыргыҵәҟьаны ԥсра зқәым абри ажәеинраала аԥсышәала рцәажәара даараӡа иуадаҩу азҵаароуп, излауадаҩу убриоуп, Симонов иажәеинраала убас ԥсык ахоуп, убыс гәык-ԥсык ала иҩуп, иара иззиҩызгьы бзиа ибоз иԥшәма актриса Валентина Серова лоуп. «Жди меня, я вернусь, только очень жди, жди, когда наводят грусть жёлтые дожди» ҳәа. Ари ажәеинраала ашьҭыбжьгашьа, ари ажәеинраала, иаҳҳәап, ацәаҳәақәа рҿы алитерациа жы иҟанаҵо аԥсышәала рцәажәара, ари даараӡа иуадаҩыз усын, аха сара стәала апоетцәа Гьаргь Гәыблиа иоума, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иоума, Никәала Кәыҵниа иоума, дара реиҭагамҭақәа досу рыкапан рымоуп. Досу аԥыжәара зларуҭаша хаз-хазы ирымоуп, иҟынтә акалкааны аҳәара сара исцәыхьанҭоуп. Иааидкыланы иуҳәозар, Баграт Шьынқәба ипоезиа иарбан жәеинраала еиҿартәышьатә системоу изҵазкуа? Ҭабуп. Так, уажәы иахьатәила нас абри акласс ӷәӷәаҿы инҭырҳәцааны ҳазааҭгыланы Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ипоезиатә рҿиамҭақәа шәага-загас иаҳа издызцәылауа иарбану, насгьы хаз-хазы ҩба-ҩба цырала ишьақәгылоу ашәага-загақәа, хԥа-хԥа цырала ишьақәгылоу ашәага-загақәа хареиума, иамбоума, мамзаргьы дактилиума, ҽакы ҳазааҭымгылаӡеит. Аха иазгәаҳҭаша убриоуп, иара ипоезиатә рҿиамҭақәа рҟны ацәаҳәақәа зегьы рҿы рифмара ззеибауа ацәаҳәақәа цырала еиҟароуп, абжьықәыӷәӷәарала, еиҟароуп, аихышәшәара алзыршогьы убриоуп. Убри аҟнытә ус ҳҳәар ауеит, зегь реиҳа иразааигәоу асиллабатонтә жәеинраалаҿартәышьа асистема ҳәа. Асиллабатонтә жәеинраалаҿартәышьа асистема. Убрахь иаҳа иаднацәылоит, иазааигәоит ҳәа ҳҳәаратәы иҟоуп. Амала иҳәатәуп, абри ашьықәырстә теориа, стопная теориа ҳәа изышьҭоу, ашәагазагақәа рыла, ахархәарала аԥсуа поезиа ажәеинраалаҿартәышьа аҭҵаара рацәак аԥеиԥш аманы избом сара. Урҭ амарҭхқәа рыла иузцәыргаӡом, ацаԥха узаартӡом иара ажәеинраала излаҟоу, аформа аганахьала излаҟоу адурақәа. Валентин Асҭамыр-иԥа, алитератураҭҵаараҿы иҟоуп ус агәаанагара, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ирҿиара, арҿиаратә ус даналага инаркноуп апоезиаҿы аԥсихологизм, афилософиа анцәырҵыз ҳәа. Шәарҭ шәақәшаҳаҭума уи агәаанагара? Аԥхьан сықәгылараҿы ус азгәасҭеит сара, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иаԥхьанаҩцәа амҩахәасҭа алырдеит ҳәа. Уи Дырмит Гәлиа иоума, уи Иуа Коӷониа иоума, уи Миха Лакрба иоума, уажә ара исымҳәаӡеит, аха Миха Лакрба апоезиатә рҿиамҭақәа рацәаны иаԥимҵаӡеит, аха акык-ҩбак ииҩқәаз рыла иара иааирԥшит аԥсуа жәеинраала иамоу амч-алшара, аԥсуа жәеинраала ареформа аганахьала раԥхьатәи ашьаҿақәа ҟазҵақәаз дреиуоуп иара. Ишәгәалашәоит, Дырмит Гәлиа уахь ииҩыз: «Ушнеиуа унеи, уус гәырҩагаз, уаҟәымҵын уашьҭаз инагӡа, иуцәыхьанҭоугьы мчыла уаҵаз». Ишәгәаламшәои ари ажәеинраала? Изысҳәо, абарҭ зыӡбахә сҳәаз арҿиаҩцәа, абарҭ амоментқәа зегьы, уара иуҳәазгьы, ашьапы ркхьан дара. Дара ашьапы ркхьеит, аха уи дасԥашәла инарҵауланы, инарҭбааны аус адулатәын. Ишьалашьынтәын аԥсуа ажәа иахьынӡахәҭаз ала. Уажә иаҳҳәап, раԥхьатәи ашьаҿа ҟазҵоз ауаҩы иаразнак уи изаҟаимҵазеи ҳәа узҳәом, аҽԥныҳәа изиҭаӡом, ус егьзалшаӡомызт. Егьи 24 шықәса ниҵит ирҿиара амҩабжара аҿы днеиаанӡа иҿахҵәеит, изысҳәо, абри апоезиа еиуеиԥшым аганқәа, аԥсихологизмума, афилософиа арҵаулара аганахьалоума, ҽакы, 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 Баграт Шьынқәба иҟаиҵаз, илиршаз даҽаӡәы илымшаӡеит. Баграт Шьынқәба иажәеинраалақәа ракәымзар, иҟалап аԥсуа ажәа иамаз амч-алша ҳзеилымкааргьы ҳәа, ус сахәаԥшуеит сара. Дара акыргьы сазхәыцхьеит, егьит ус џьара литератураҿгьы исԥымлеит. Ашьха ӡыхь еиԥш ахьхьа-хьхьаҳәа аԥсшәа бзиа избоит сара, иамаӡамкәа иқәлааит Аԥсынра ҳәа. Абас абри ажәа ахьыршәыгқәа аурыс еиҭагаҿ иҟаӡам. Уи, нас, аиҭага ус Уи аҿы иара, уи иашоуп, ани раԥхьа иҭыҵит Қарҭ, урыс бызшәала 1950 шықәса рзы сымҩашьозар. Уи акәу, уи сицоу. Абри дара иахьагьы сгәы иалоуп, аҵәымаӷ. Леонид Хыгә-иԥа абри ароман, Манана, Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ианиҩи, аԥсышәала аҭыжьра алдмыршаӡеит. Еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны. Ари аԥсуаа рыԥсадгьыл аҿы инхон, аха иаԥсуаауп уҳәар ҟалозма усҟан? Аԥсынра, Аԥсынра ахьӡуп уҳәар ҟалозма? Изысҳәо, аԥсшәа атәы зҳәоз ацәаҳәақәа еснагь инахон. Иара Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба иҩыза Константин Симон иахь аҳәара ҟаиҵеит абри аҩымҭа аҭыжьразы. Аԥсышәала ианалымҵ, урысшәала еиҭаганы аҭыжьра напы аиркуеит, аха уигьы алдмыршарц иалагеит. Москва, советский писатель адиректор иахь Симонов ашәҟәы иҩит. Сара саԥхьеит цәаҳәанҵалатәи апоема аиҭага, ари оригиналтә ҩымҭоуп, аҭыжьра иаԥсоуп ҳәа Симонов инапы ананиҵа ашьҭахь амҩа иуит. Изысҳәо, абарҭ акупиурақәа иаҟалаз, аанкыларақәа иаҟалаз аполитикатә мзызқәа ирыхҟьаноуп.